Mae e'n wythnos Steddfod genedlaethol. Fi'n cofio maes B Caerdydd, pan nath yr eira headlineio, gyda chi Snow Machine. Do, dyna'n cool. Oedd hwnna'n epic. Oedd Doctor Who experience. Ie, oedd hynna'n ffynnu, achos dwi'n cofio pwy nath ni roi y Snow Machine i, ond oedd pan bynnag oedd y tecu, oedd o just fatha bottom lawr, dwi'n mynd i wneud pawb yn socian. Ac dwi'n meddwl oedd pawb yn gallu gweld ni ar y mynd i weld, achos oedd pawb just fatha ffôn y fanna. Really hynanol eto, just achos nes i fethu nhw'n Steddfod, oedd anweledig. Dwi'n meddwl o'n low point bywyd fi bod wedi methu fo'n Steddfod, o'n i just Byw ti? Ond o'n i cael nap. what? Na, dwi'n gwybod, oedd yn awful. Oedd yn set cyntaf fi yn maes B erioed. Nes i wneud lot o baratoi a soto'r cerddoriaeth ac ati. A nes i dechrau chwarae'r cerddoriaeth a dath nhw gyd redeg mewn i'r pabell yma. Ac o fewn hanner awr, literally, o'n nhw mor wyll nath y pabell collapso. Dwi'n cofio cael y radio message. Elan i'r pabell DJs, mae'r pabell DJs yn collapsio. O'n i'n fel, oh my god, oh my god, oh my god. Margarita Slushes, o'n nhw arfer wneud y maes B back in the day. Fi yn joio Peryglus. Slws. Maen nhw'n really nice. Mor blasus, oedd nhw mor gloi. Achos mae e'n mynd mor oer yn y nos fyd, pan ti'n dal achos mae'r cwpan obviously sort of crystallised, mae dy ddwylo di yn mynd yn... Ta be maen nhw angen neud? Merch, menig maes B ar gyfer y slwth. Fi'n ma'n a backstage am y prif lwyfan y bynnag fel... Y pavilion. A pavilion, sorry. And a pavilion. Big tent. A big tent. A fi fel, y pavilion light. All of a sudden, literally about 50 old people mewn clogwyn like gwyn. I was just like... it was like a fever dream. I was like, Na, os chi ddim yn gwybod be yw mae'n terrifying. Holy. Ond ti'n gael pobl mewn costumes glas a gwyrdd. Okay. Mae'r safon 850 mlwydd oed eleni. Ydy o? Ie. Ac yw hwnna'n insane? And she still looks so young. Great.